Ada saja orang Batak yang meyakini bahwa mereka adalah bagian dari suku Yahudi yang hilang. Faktanya, pengaruh bahasa Yahudi memang ada pada Batak, khususnya pesisir. Pengaruh itu terlihat pada mantra atau tabas Batak pesisir. Dimulai dari bahasa Yahudi, kemudian bahasa Batak pesisir ditutup bahasa Yahudi. Misalnya, Bismillahirrahmanirrahim. Suru ma hubaen parombu galang pangulu balang ni daompung, pangulu balang ni sitampar pasar ni parjompo ahu, ba tanang, ba tanang. Aha barik ni siumbalang alak, kalik ni gundul parabiabion, ompus degehon baru pege baru ulok baru buni baru bulu, sagonop ni baro disur ma di jabu, margogo ni parjomput, malum borgo. Huh, ya sih. Apakah Batak adalah Yahudi yang hilang?